Samuelu mataupu e 7, o le fuaiupu 15, 16, 17, e i ai nai fuaitau o lo o fia faaaogaina i lenei taeao, e avea lea o se feau mo i tatou i lenei lava aso. Haleluia! 1 Samuelu e 7, tolu ni nai fuaitau po o ni nai fuaiupu, o le fuaiupu e 15, 16 ma le 17. Ia a maua lau tusi ona e silasila lea o le a ou fetuina i lenei taeao. Fuaiupu 15 fai mai, Ua faamasino Samuelu iā Isaraelu i aso uma na ola ai o ia. Fuaiupu 16, Ua alu atu o ia i lea tausaga ma lea tausaga, ua faataamilo i Peteli ma Kilikala ma Mesepa, ua ia faamasino iā Isaraelu i ia nuu uma. Fuaiupu 17, Ona foi ai lea o ia i Rama, auā sa i ai lona fale, ua faamasino ai foi ia, Ua faamasino ai foi ia Isaraelu i lea mea, ma ua fai ai se fatafaitaulaga. Amen. O se feau lea mo tatou lenei lava aso. Ia, e manatu e i ai se manatu faapea i lenei taeao. O le upu a le Atua e le malosi. Aleluia. Ae masoa. Amen. Toatele le au malolosi ae le toatele le au masoa. O le upu la a le Atua, o le upu e mafai ona training ai pe mafai ona aoaoina ai pei o le tala a le Tusi Paia, o Tusi Paia uma lava mai le Agaga o le Atua. E aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai le amiotonu a le Atua. E pei la ona ou taua i le aso lenei, o le upu a le Atua e le malosi, ae masoa. Amen. E faatupu maso. Aleluia. Ia afai la o oe na e te maimoa mai e leai ni ou maso, ia o le taeao lenei e faatupu ai le maso i le Afioga a le Atua. Amen. O le tala ua masani lenei tala, a o ni nai faitau ia e mafai ona se i tatou tilotilo i ai, po o le a se uiga o le feau o le finagalo o le Atua. Fai mai lea o le faaulutala e faapea, O nofoaga e fiafia i ai Samuelu, Places Samuel always loved to go. Hallelujah. Amen. O, o Samuelu, o le tagata o le Atua. O le tagata na valoia e le Atua, ma o le tagata na tali ai le Atua i se manaoga o se tinā, fanau mai ai lea o Samuelu. O Samuelu la, o le tagata o le Atua. Amene. Sa fai ma faamasino i nā ona pō i le nuu o Isaraelu. O le, o le ola soifua la o Samuelu, o se faataitaiga lenā i so o se olaga o se Kerisiano. Amene. O le ola soifua po o le soifuaga o Samuelu, o se faataitaiga lea mo oe, mo au, mo tatou uma. A. O Samuelu la e i ai nofoaga e fiafia lava Samuelu e alu i ai. Pei la tatou e i ai foi nofoaga tatou te fiafia tatou te o i ai. Amene. Ia ou te le iloa ia te oe lea e te maimoa mai ma e faafofoga mai, pe i ai se nofoaga sa i ai i le po anapo. Pe i ai se nofoaga e te fiafia e alu i ai i le vaiaso. A o le tagata lea o le Atua, e i ai ni nofoaga e fiafia tele i ai le tamaloa lea po o le auauna lea po o le perofeta lea o Samuelu. Haleluia. O nofoaga la ia ou te fia taua i le taeao lenei, pei lava ona fai mai le tatou faitau, na tatou faitauina, fai mai le faitau lea, Ua alu atu o ia i lea tausaga ma lea tausaga, ua faataamilo i Peteli, Kilikala, o Mesepa, ua ia faamasino iā Isaraelu i ia nuu uma. Haleluia. E alu i Peteli, e alu i Kilikala, e alu i Mesepa. Ae fai mai la le fuaiupu e 17, ona foi ai lea o ia i Rama. Hallelujah. Auā sa i ai lona fale. Amen. O nofoaga la ia ou te fia taua i le taeao lenei, atonu o le inā o le a lagona ai pe e te faafofoga ai ma silafia foi e lou tagata, po o fea tonu le mea e tatau ona tatou agai ai. Amen. O le nofoaga muamua la ou te fia taua, fai mai o Rama. O le tamaloa lea o Samueu, e fiafia tele e alu i Rama. Amen. E fai ma alu Samueu ae fai mai e alu i lea tausaga ma lea tausaga, o tausaga uma lava e agai Samueu i le nuu lea po o le nofoaga lea e igoa o Rama. Haleluia. Ma o Rama, fai mai le tala, o i ina e i ai le fale o Samueu. Amen. O i ina na nofo ai Samuelu e i ai lona fale. Haleluia. O Rama e i ai lona aiga. Ia pea tatou e i ai o tatou aiga. A. Amen. E i ai o tatou aiga tatou te nonofo ai. Tatou te nonofo ai i aso uma lava o le olaga nei ma le soifuaga nei, ia tatou o i faigaluega, ia uma loa tatou o i o ai. A. E uma loa e manava loa foi, ia alu le aiga, ia nai tatou fanau foi lea e aooga, ia na tuua le aoga, ia e alu le aiga. A. Aisea ona o Rama e i ai lona aiga, la e fai mai le tala, e i ai i ina na toe foi o ia i Rama ona e i ai i ina lona fale. Amen. Hallelujah. E so se Kerisiano la, e tatau ona i ai sona, sona Rama. E tatau ona i ai sona nuu e igoa o Rama. E tatau ona i ai i ina, a ona o le, o le nuu lea o Rama, o le nofoaga lea, o i ina e i ai lona fale. Amene. E manatua la, e i ai le Rama i lou soifua. So o se Kerisiano lava e tatau ona i ai sona Rama. A. E tatau ona i ai sona aiga. Hallelujah. Ia aua o tatou ia tatou aiga. A. Remember you have Rama of your life. A. E tatau ona i ai sou aiga pei ona tatou taua. A. O Rama la, o lou aiga, o lou fale, ia ma lou toalua ma lau fanau e nofo ai i ina. A. Amen. Praise God. O Rama, e i ai le fellowship ma le relationship. O i ina e i ai le mafutaga ma le aiā i totonu o le aiga. Amen. O Rama foi, e fiafia tele Samuelu i ai i le nuu lea ma le nofoaga lea, ona o lona fale, pei ona taua lona fale ma lona aiga. O i ina ia ma lana fanau, e malamalama lelei lana fanau ia te ia. A. His children understand and they know Samuel because that is his own family. Aua o lona aiga lea. A. So let your children know you because you in Rama or in your home. Hallelujah. O Rama foi e i ai lou toalua ma lau fanau. E i ai lou toalua. A. E tatau ona e i ai i Rama ona o i ina e i ai lou toalua. A. O le mea lea e tau faamatala atu, o le mea e fiafia ai le tamaloa lea, e fiafia tele i nofoaga ia pei ona taua. A. E fiafia la Samuelu i le nuu lea o Rama ona o i ina la e i ai lona fale, e i ai lona aiga, e i ai lana fanau, e i ai ma lona toalua. A. O lona uiga e moomia le i ai o tatou le mea e i ai o tatou toalua, ona e malamalama lelei ai i ina le relationship ma le fellowship. Let your wife really know you. Amen. Le mea la lena lea e fiafia ai le tamaloa lea o Samuelu e alu i le nuu lea o Rama e nofo ai i Rama, ona o i ina e i ai si ana fanau, o i ina foi e i ai si ona toalua, e malamalama lelei ai ma build up ai le fellowship lea. A. Amen. Ia, aua o le toatele lava, ia tulou pe a ou talanoa atu i le mea lea, a, i faifeau, o alii aoao ma tiakono, a, pei e, pei e le fiafia i Rama, ae ese le mea fiafia i ai, a. Amen. E i ai lava lou talitonuga, o Rama, o lou aiga, a. Ia, aua ou te manatu, na faaipoipo i tatou ma tatou nonofo i o tatou taitoalua i Rama. A, we married to our wife at Rama, but we not married in church. A. E le, pei foi lele o le lotu, o se mea lea ua fai ma aiga o le tagata, ae galo ia te ia i lona toalua ma lana fanau. A, e faaipoipo i ai. A. Amen. So pastor in church, but father in house. A. Alu le loto ia o le faifeau, ia po o le aoao foi po o le tiakono, ae a alu i le fale, faamolemole e le o oe se faifeau, e le o oe se tiakono, e le o oe se aoao i lou fale. O oe o le tamā o le aiga, o le tamā i Rama. Amen. Amen. Ia aua o le isi ia, tulou lava pe a ou talanoa atu i le itu lea, e tele mea la e faifeau i le lotu, ae alu atu foi i le fale ua pei lava foi o le isi faifeau i le lotu i fale a. E galo ia ia e le o la e faapea ia o lana ekalesia lona aiga e le iloa ai, leai o lona toalua ma lana fanau. Se i alu i le lotu ona iloa lea o la e i ai lana ekalesia, ae alu loa i le fale, faamolemole e le sau ekalesia lou fale, o lou toalua ma lau fanau, that is your Rama. O lou aiga, a. La la e fia close mai lata fanau ma lota toalua, ona o taita o le tama o le aiga, a. Amen. Ia la la tau lakalaka mai mo mai fanau, ei, o le o, o le o o le faifeau. Amen. Ae leai e, o lou aiga. Amen. Hallelujah. Leai, e ese lava la le faifeau ia ma ese foi le tiakono ma le aoao i totonu o le Ekalesia. Ae a alu loa i le fale, leai faamolemole, leai o i tatou o tamā i totonu o aiga. Atonu o tasi lena vaega ua faavaatuia ai le tele o fanau. Ua tau mamao ese ai ma aiga, ua mamao ese ma le mafutaga a le tamā ma le tinā i Rama. Ona pei foliga mai atu, o la e foi faifeau le tamā ma le tinā i totonu o le aiga, a. Lea faalatalata mai leaga o le aiga, leaga o Rama, o lou aiga o lou, lea e fai mai ai tala o i ina e fai ma foi ai le tamaloa lea, ona o Rama e tu ai lona fale, e i ai lona aiga, e i ai lona fanau, e i ai ma lona toalua. E manaomia la e Samuelu le mafutaga mafanafana lea i Rama. Amene. E fia lalata mai lana fanau ia te ia. Hallelujah. Ia ai po o le mea lena ua sosola ai le tele o nisi o tatou fanau, ua le omai i fale, ona ua iloa, se o lou tamā ma lou tinā e le o se tamā o le faifeau. Hallelujah. Ia ua tau tele foi le mapo faifeau. Leai, vaai Rama, pei o le tamaloa lea Samuelu. E fiafia tele le tamaloa lea i Rama. A, be real in your family. E tatau ona avea oe o le tagata faamaoni ma le tagata moni i totonu o lou aiga. A, faalalata mai lau fanau, faalalata mai ma i ai le mafutaga ma le tinā ma le aiga. A. E i ai nisi tama e o atu loa i le fale, ia pei lava o le bosi foi le, a, pei lava o le bosi foi lea na aumai lava newspaper gofogofo loa ma mata mai ia lena ma maka TV. Ae leai lava ma se isi lava mea e faia, ae faalalata mai le fanau ona se i build up i ai le relationship lea ma le fellowship lea, a. Hallelujah. Le mea la lena e tele ina faaletonu ai le tele o tatou aiga. Ua manatu tele i mea fai, ia aemaise lava tatou e fiafia tele tapuai, e le o se mea leaga le alu i le lotu ma le alu tapuai i le Atua, ae aua ne i galo, e i ai tatou aiga, e i ai Rama i lo tatou ola soifua. Haleluia. Ia o le a le aoga o le viivii i le Atua ae alu atu i Rama la e malepe Rama e le o lelei ma, a? Amen. A omai foi o e tapuai, ia la e a misa mai lava le aiga lea o Rama i le auala, omai lava lea tapuai, la e tapuai lava le talafeagai. Aisea? E le o maopoopo Rama. Haleluia. E le o i ai le alofa i totonu o Rama. Mea la lea a e faitau nei i le tala a te Malo lea Samuelu, fai mai i lea tausaga ma lea tausaga, e alu i Peteli, e alu i Kilikala, e alu i Mesepa, ae. Ae e kulikuli ia tamaloa Rama e fia foi mei ei Rama, ona e na tu ai lona fale, la e faatali mai ai lona toalua ma lana fanau. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O Rama e build up ai le relationship a le aiga, e talatalanoa i mea e tatau ona fai. Amen. Amen. Ina ia faapena ona i ai le alofa i totonu. A alofa, e i ai le mau foi lea e talitonu a tatou, a lelei le aiga ua lelei foi le lotu. Oh. Amen. A lelei le aiga, ua lelei foi le Ekalesia. A fealofani i totonu o le aiga, e omai foi i totonu o le Ekalesia e fealofani foi. Amen. Amen. Ae a le fealofani e le lelei le aiga, e faapena foi ona omai i totonu o le Ekalesia e le lelei foi. Amen. Hallelujah. A malepe lava, e malepe foi i totonu o le Ekalesia. Praise God. Le mea lena e le mafai ona tuu e le tamaloa lea o Samueu, po o fea le mea alu i ai i Peteli, Kilikala, o Mesepa, ae fai lava ma toe foi tamaloa i Rama. A. Amen. Hallelujah. Ia tulou, ai nisi tama ua o atu lava o atu ai lava e le toe, e le fia foi i Rama. A la e faatalitali mai le toalua ma le fanau. A. Amen. Praise God. Ia gau loa le koka, gau i tuuga soifanua, musu loa e foi i Rama. Hallelujah. Amen. Ua musu le mea la e faatali mai ai le toalua ma le fanau. Praise the Lord. Hallelujah. Le build muamua Rama, ia manaia ma matagofie Rama. Amen. Amen. A 100% Rama, se alu atu foi le Atua matua 100%. Ah. Amen. Amen. Praise God. E lelei foi le auauna atu i le Atua. Ah. Praise the Lord. Be real in your family. Fai mai muamua le Timoteo e 3 fuaiupu e 5. Ah. First Timothy 3 verse 5, fai mai faa-Samoa, Auā afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga, pe faapefea ona tausia e ia le Ekalesia a le Atua? A. Pei foliga mai le faitau lea, ia lelei lou faiga muamua o lou aiga, na e sau ai lea i le Ekalesia. E lelei foi le faiga o le Ekalesia. A. Amen. Pei o le aiga o le faleaoga. Praise the Lord. Amen. E aoao muamua ai le mea e tatau ona fai. A lea fai mai, Auā afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga. O le uiga o le upu lea, pule i lona lava aiga, o lau relationship with your family. Amen? Amen. Your fellowship with your family. Ia lelei lau mafutaga ma lou aiga, lou toalua ma lau fanau. E ese le manaia o se aiga e manaia le mafutaga ma le toalua ma le fanau. A. latalata mai, ia ave au e fai mo oe, avea mo.